И тӀом дӀабаьлча, цхьа хӀума хьахо луур ду суна тӀетоха. Тхо ХьаьжцӀа дахара. Оцу ХьаьжцӀенахь тӀом дӀабаьлча шолгӀа шарахь. ТӀаваф сеццера бохург хӀун ду хуур ду-кх дешна нахана а, ХьаьжцӀа баханчу нахана а. Цунна го боккхуш долуш дуьххьал ХьаьжцӀен чоьхьа а девлла. Тхайн декхарлехь бо тӀаваф го боккхуш тхо долуш, тхо нохчий дуй туса а делла. Цара эцна маьхьарий тоьхна. Вовшийн дон, маша АллахӀ, ший-шен болу маьхьарий бетташ, тхуна тӀебеттабала буьйлабелла и нах. Дийна дегӀаца ца нис бар ца бетталуш, охьатеӀаш, агӀон тӀе кортош детташ, куьйгех барташ дохуш. Бакъ долуш, догӀмаш а дегош, делхийна-кх тхо цара цецдаьхна. Ас дина-кх доӀа, я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. ХӀокху хьайн лаьтта букъ тӀехь уггар сийлахь меттиг хӀокху ХьаьжцӀен хьалха. Оккхул сий дайти-кх ахь тхан. Оккхул доккха дара те оха динарг. Ма деза хилла-кх тхан шахӀидийн цӀий. Я АллахӀ, хастам бу хьуна бохуш. ДегӀ делхош дона, цкъа а ца хилларг хилла дисна-кх тхо эццахь. ДегӀ дегош, метте ца вогӀуш. Шу тхан байракх ю, тӀеуьдуш тӀаваф саца а сецна. ТӀебетталуш, массо а Ӏаьржий а, кӀай а ша верг мел волу хьажа ву. Юха дона, оцу юккъахь цхьа маьхьарий хьоькхуш. ДӀасахила, дӀасахила аьлла, адам дӀаса а хилош. Иштта цхьа ринжа а даьккхина оцу адамех, тхуна тӀевалийра. Дехьа-сехьа лаьцна, тӀемаш кӀира лаьцна а волуш, 100 шаре гӀоьртина хилла вара и воккха стаг. ТӀевалийна цара лоручух тера а дара, иза деш стаг волуш тера а дара. И царна вевзаш. Тхуна хьалха дӀа а хӀоттийна, цо къамел деш, тхоьца шиъ Ӏаьрбийн мотт хууш вара дешнарг. Оцо дона гочдаре хьоьжуш сатуьйсуш дара цо, къамел дечу хенахь иштта куьг лоьцура цо, оцу воккхачу стага иштта лесташ долуш и куьг. И куьг хӀунда леца те бохуш, тидамехь со а волуш, тхуна гочдеш хьаэлира. ХӀокху 600 шарахь бусалба уммат кагбина болу букъ хьаланисбе аша шайн ший-шанаш. Шу бусалбанийн байракх ю, Дела реза хила шуна бохуш, шаьш барташ дохуш, адамаш бохуш, оцу воккхачу стага тхан куьг шена тӀекхийдош.